Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pagkuswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa Sambayanang Albayano. Good morning, maray naga po graray sa inyo po mga tugang. Welcome po sa sarong naman na presentasyon kan sa tuyang programang pang-edukasyon na sinpang kabuhayan hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po sa inyong mga karibanan sa gudyan alas 12 nin pagkaudto. Si Edgar S. Barameda, nagpapasalamat po o nag-imbitar po sa inyo na magsarabayan po kita sa laog din sa ng oras para sa tuyang presentasyon kan programang pang-edukasyon na sinpang kabuhayan atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Dahil tango na makasabayan sa tuyang partner dahil ta malain su pagmati. Kahapon kasi graduation dyan sa Samuya sa Bicol University. So mga College of Nursing, IPSR, College of Medicine, College of Law, nag-ura, nag-init. Kaya nagulpi siguro sa tuyang partner. Kita po muna magribanan sa gudyan alas 12 para sa saro naman na presentasyon, edisyon kan sa tuyang programang pang-edukasyon na pangkabuhayan. Siyempre pa, taod-taodan sa tuyang maging bisita. Katakod po kan sa tuyang tema ngunyan, may kinaraman sa AgriTalk hits the airwaves. Yan. Antabayan po sa tuyang maging bisita ng pagkaaga. And syempre pa, sa tuyang pangumusta sa gabos na inabot kan sa muyang broadcast sa bilog na probinsya ni Albay, sa bilog na Kabikolan, sa anom na probinsya kan Bicol Region, sa bilog na Pilipinas asin sa bilog na Kinaban. Nadanong po kita on air asin online digdi sa online platforms kan DCGB. And of course, sa online platform man kan Bicol University. Okay? Nyala sa tayong bisita. Paano na po? So, siyempre pa, ang paungmusta niya to sa mga pag-iriba dyan sa laog kan Bicol University. Sa panginot po kan sa mayang presidente, si Dr. Babyboy Benjamin Dinebres III. And siyempre pa, sa mayang mga vice presidents, mga deans and directors, sa tuyong mga faculty members na sibot-sibot mo yan sa sunod-sunod na commencement exercises o graduation. Pinunang kahapon, taod-taod, igo naman. So, cluster kan Daraga, CSSP, College of Social Science and Philosophy, and sa Kuyang College of Business Economics and Management, and IDEA, yan, sa engineering, yan, kasarabay ini, para naman sa sarong commencement exercise at dyan na udto, o hapon, I should say. Siyempre pa, sa tuyong mga estudyante na mga graduating, advance congratulations sa mga estudyanteng masakat sa entablado taod-taod. And of course sa tuyong mga mga colleges or campuses, Tabaco, Ginubatan, Pulangi, and then Gubat, masunod naman sa mga graduation exercises. And of course sa tuyong mga non-teaching personnel, sa tuyong pangumusta sa Indogabos, bakasyon kita ngunyan, di ba? Pero kami sa university, din katapusan. Diretsoan sa muyang mga trabaho, dahil kasibutan yan kan mga commencement exercises. Sabi ko nga po kasubago,
pangusan tango na sa tuyang bisita. Pag-advise ko lang tayo ma'am kung okay na. Pero intro tango na. Ang sa tuya pong temang yun na pagkaga sa ikapat na edisyon kan sa tuyang programang pangkabuhayan o pangedukasyon at pangkabuhayan, may kinaraman po ni sa agrikultura. This time sa segmentang Agri-Talks. Okay? Kita baga sa Bicol University, sa kadakulan kan mga courses ta, kadakulan kan mga programs ta, ngayon sa tuya an agriculture. But of course, bako lang so sa moyang biyog ginubata na ang involved sa mga agriculture related concerns sa mga course etc. Of course sibot-sibot man katuwang ta dyan an extension management division. Ini pong segment na ini mga tugang pigpadrinuhan ini sponsoran kan Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development winin pigaapod tang BCARD na may kamamutan na maidara niya to sa tuwing mga kaymuan o kay manwa ang mga napapanahon na mga research-based and community-relevant information para dyan sa tuwing mga paraoma. Bako lang mga paraoma kundi mga parasira. Yan, ipigaapod tang mga fisherfolk and agri-entrepreneurs. Itong mga nasa sektor kan pagisira asin pag-uuma na bako sa nasa production kundi ining produkto ninda may transform into product, sinda na magpabakal, sinda magbenta, sinda magmarket. Yan ang konsepto kan agripreneurs. And gipon sa tuwing topic, i-feature naman ang mga practical na discussion, may kinaraman sa agrikultura. Pag sinabing agrikultura, iyan ang anta sa mga kaipuhan ta para kita mag-sustainer mabuhay, tapag kaniyan, food. And of course, siyempre, ang fisheries, kita baga sa Pilipinas, bilang archipelago, napapalibutan kita ng dagat. Kaya nakulong kitang mga resources. Siyempre pa, aso tayong mga natural resources asin incorporar tadigdi o integrate tayo yung pinag-upload ng mga tactical or technological innovations na nganing lalong ma-improve ang pinag-upload na productivity. Winning production na pinag-upload ta, masustainer tayo ni, duro-diretso. Asin of course, magkaigwanin karagdagan na income, kita. At sa yung mga katugangan na niyaon dyan sa mga rural areas na involved sa sa fisheries and agriculture. Dahil ko na pagpapahalawin, ready naman siguro ang sa tuyang bisita. Ang sa tuyang pong bisita ng pagkagayo po si si Dr. Rowena F. Soylo, siya po ang Associate Director kan EMD. At the same time, siya ang Regional Techno Transfer Cluster Coordinator kan BCARD. Ma'am, good morning po. Hi, good morning, Sir Ed. And of course, Diyos maray na aga sa mga nagdadangog sa tuya po ngunyan. And of course, sa daw ko kasubago, pigbarati mo naman ang sa tuya mga opisyales sa Bicol University, so mga faculty, non-teaching staff, and students, of course, lalong-lalo na sa mga magraradwar po bagang ngunyan. Ano po? Nagkasarabatan ko nga ngunyan, may mga toga, may mga alampay na. Baccalaureate mass kanina sa Albay Cathedral. Ako nahiling manig di pag-agi ko sa may pati maigwaman. Oo. Tapos so batiun taman syempre sa pag-iribata sa EMD. Ayun, sa mga lalo na ki Ma Mars, yaon si Ma Mars kunyan sa opisina. Hello, Ma Mars. Eds, iyo po ang proponent actually kaining sa tuyang radio program. Ma'am Pam, sarano pa mga karibata dyan. Then of course, so sa RDMD din, sa research na Sir Elmer. Then of VPRDE as a whole, ayun, kay Ma'am Lani. sa tuyang Vice President for Research and Development, si Ma'am Lani. Hello, Ma'am Lani. Opo. Then of course, marumduman taman sa tuya mang pag-iriba sa BCARD. So Program Secretariat. Actually po, ang BCARD is being chaired ngayon ng sa tuyang presidente, si President Dr. Baby Boy Benjamin. Chair din siya kang RRDCC, so Regional Research Development Coordinating Council. And of course, ang sa tuyang director po, si Sir Lester Narvaez. Dr. Lester Narvaez. And of course po, ang sa tuyang 23 active member institutions or kaya so regional so CMIs, ayun, members siya. Tapos bali po ang ini po bagang BCARD yung nasabi mo kanina marayo na so introduction kanina na in charge ini lalong-lalo na pag-abot sa mga research on agriculture, aquatic and natural resources. So sabi ko igwa ini sir na 23 active members po yan po. So both mga academic institutions
institutions, particularly SUSYAM na SUCs po, baga, SUCs, SUCs. Then may mga private institutions Ayun, ma'am. din, academic, like the Ateneo. Tapos, of course, ang pinaka bagong member is the UST. Ayun, Yan. Then, of University course, of may Santo mga Tomas. government agencies po, like ang DA, BIFAR, then, of course, ATI, yung Bureau of Agriculture Research, so NEDA, Ayun. na daw DepDeb, yung Department DepDeb. of Aha. Economy Planning Aha. and Development. Ayun. Then, of course, may LGU din po pala, arog kang Provincial Government of Albay. Then, the Philippine Fiber Development Authority, yung Philippine Rice Research Institute. Then, of course, HIPICARD. Ayun, si Picard. Yan po, so 23. Ma'am, Yun. tawid na tayo ba kung background? Probertang to karon inipigapod na agri-talk start. Tawid na po kaming background. Kung ano po ning Bicard, anong purpose, anong rational, paano siya nagpuon ba yatabi? Opo. Actually, ang Bicard, haluin na po siya. In fact, kasuhapon kaka-meeting mi lang. Sabi ko, pwede susugon ta ang history Iyo. kang Bicard. Ta, Oo. nga ning mag-celebrate Iyo man baga, kita kay oo. mga ano. And okay, man kay Sir Les. And of course, 1970s pa ata ito 1970s. nag-start, Aloy na, no? no? Mga arog kayan. Then also, of course, ang mga members nga nilig sabi ko, yung mga academic institutions, government, non-government agencies, LGUs, na ang primary interest po nila is, of course, makakontribute sa regional, national development through research and extension, particularly po sa AANR or yung agriculture, aquatic, and natural resources. And kunyan po, ang Bicol University ang nag-host through BU Ginubatan. Kaya yaon po ang office kang Bicard Duman. And of course, ang primary function niya is of course makakontribute po sa goals and mandates nga kang BCARD, particularly sa mga researches. And Garo anong extension. maniniduman sa naka-align man siya duman sa SGD, Life Opo. Below Water and Yes, Life opo. sa upland or sa above, above. Yan. Then of course, so din, to develop din mga smart communities, Ayun. mga ganon po. And of course, sa quality education Ayun. din. Kasi yung lifelong learning, aruken. Then pasok pa din kahit mga gender, Okay. equality, lahat. Sa poverty din, lahat ng SDGs halos. Garo na-captured ta, no? Opo, kasi like sa partnership din, since this is an So interagency. SDG 17, yes, partnership. interagency. Then may mga programs and projects po usinda kita ngunya na ongoing sa Bicard, like igwa pong pigapod kitang farm fiesta. So farm and industry encounter through science and technology agenda, kung sa INPIG po promote digdi po ang commodity na inaano ta within the Bicol region, lalong-lalo na po like last time igwa kitang Pili Fiesta na pigaapod. Pili Fiesta. Kaya isaro yan sa mga topics na nilaagmi uli ni Sir Eds na mai-promote sa mga months na maabot, ta nganing ma-promote nga siya as a commodity throughout the Bicol region. Opo. Narunduman ko kay ma'am, kita baga sa BU, igwang pigapod na apara kang research naramdaman ko sa Pili ano yan? So, Pili Fiesta. So mga research kito na Dr. Muhados, the late Dr. Viola, din sa tobacco, about sa Pili Yes, pulp and sa then mapropagate Pili pa naman. oil, Pili oil, Pili oil, yan. oo. So parte yan kang garo sa malawakan taong sa mas bigger na perspektibo, kasabayan sa mga pigibukan Bicard na Yes po. makadiscover, Makadevelop makaresearch, ng makadevelop technology, innovations, mga machines na okay. makakatabang sa mga farmers, fisher folks, and of course, mga agripreneurs din. So Yan. gar magpupuno siya sa pag-cultivate, pag-propagate, Pag-produce, pagpanakula, yan. kung paano siya papakinabangan. Aha. Diretso na ang marketing Yes, or kasabay na. Yes po, pati mga commercialization. Sample lang yan, pili lang. Pili lang yan. Sa agriculture yan. So whole process niya sa magmula sa production hanggang commercialization and marketing. Hanggang Yan. sa pagkonsumo siguro. Opo. Lalong-lalo na actually magkakaigwa mang ki-interview, separate interview dyan, lalong-lalo Okay. na kay Ma'am Maris. Si Bilang Ma'am Maris. former, So dahil tang BP for research. Research. Ayan, ta siya talaga nagparaan. Hello, Ma'am Maris.
Miss. Ayan. Nag-okay naman si ma'am. Kaya na-guest siya digdi anytime. So saro lang ini, so pili, saro lang iyan sa like supili, digdi yan buong Bicol region. Then igwa kita, in fact next year po malaog so pineapple fiesta. Okay. Queen pineapple na produkto man baga sa Cam Norte. Yan, so magkakaigwa man kita in partnership yan permi with Picard. Yun. Yan, and of course nag-seek man kita ki funding hali sa inda sa ang role ngayon halimbawa sa mga SUCs na sabi ko sa may mga siyam yata kitang SUCs ano. Opo, so sinda ang involved mo yatabi sa research. Okay. Opo, ang LGU tapos ibang extension. mga government agencies ano po ang function nila? Actually ang sinda igwa man sinda ki mga research po like sa PCA yung Philippine Coconut Authority. In fact next week ata sinda nag-schedule man ki Coconut Fiesta. Arog kayan so magkakaigwa man ki sinda ki arog kayan. Taigwa man ki mga researcher sa inda. In fact join man po sinda sa mga presentation ng mga researches sa mga commodities na ini. Yan. In fact si CBSUA din taro. Taro. Yan, taro man sa inda. Sa Masbate pigde-develop mo niyan sa Batuan. So Abaca sa Catanduanes. Yan. Siguro mga alibok nga sa Catanduanes pamuso sinda sa Abaca. Yan ang sa project man kan bikat. Pigitarabangan yang kumpan. Tang Abaca bangon yung grupa. Paluyan na production yan. Sukuan. Dati yan kita nag-export pa kita kayan no. Opo. And in fact, known ang buong Bicol region pagdating sa Abaca. Pero kunya nasa Catanduanes na nga lang siya. Tangi ba na ka naaraman ko garo minsan nya na sa Samar, sa Leyte o nagtatranom na sinda. Opo. Nahihiling na kaya ninda sa value not only locally but internationally. Lalong-lalo na ang pili po. May other areas na in the Philippines na nagkaka-interest na mag-produce din. Pero actually, ang mga pili ninda, hali sa to. Yan. Kumbaga, So, kaya yan ang piga pa, kusog taman. So, ibig sabihin, pagdating sa rito. mga agrikultura, iyan ang function kang Bicard, so pili, iyan na taro, iyan na Queen Pineapple, Coconut. So may mga research na pigibo ang mga SUCs, ang mga agencies. Kung ano ang nagiging resulta kaiyan, kikaskade tayo duman sa mga stakeholders. Sa mga paraoma. Opo. Okay. So, sample lang yan Opo. And pag abot naman sa sa Bicard sa Bicard. I actually pera kaya na nga fiesta igwa man kitang piga apod di under po siya kang regional research and development coordinating council na piga panginutan nga ni sa tuya ni Press Benchy. And of course ang vice chair niya is si Ma'am Gigi kang Sorso. Kang Sorso. So ano yan, Sorso State University. Dr. Geraldine De Jesus. Yan. Then of course, igwa din po kitang Regional Science and Technology Week. In fact, mangyayari ini sir sa August 13 to 15. May mga initial coordinations meetings na napig-conduct. In fact, mamayang hapon may meeting uli kami with DOST para sa mga activities. Magiging back-to-back ini with another council ng DOST. Kaya hopefully maka-visit man kamo to cover mga araw. And in fact si DCGB kukunin din namin maging partner, mga media partner no sa dissemination ng information nitong mga technologies na tigigibo nga ni kang Bicard. Then of course igwa pa ki mga pillinizer, coconut nicer na so nagigibo ki intensive na research no from production to mga pest na minsan baga ang pili baga may mga may mga pest man ang Abaca so banchitap na piga-apodo ang pinya garo igwaman na yan kaya gabos yan hanggang sa kasabayan sa piga-adalan man po kaya sa sarong commodity nagkakaigwa kay magkakapirang study. In fact so pili last time 7 ata so 7 to 9 ang naging study na kinonduct kang Bicol University in partnership with different SUCs and agencies no po so yan tapos ang Bicard Secretariat na piga-apod so sabi ko nga ni chaired ni Press, may vice chair tapos si Sir Lester ang director igwa ini piga-apod na 4 na cluster yan ang 4 inot cluster opo ang inot so nga regional RD and
Regional Research and Development Cluster Coordinator na Research and Development. Opo, pinamamayuhan iyan yung kansato yung Vice President for RDE, si Ma'am Lani. Then may pigaapod man na Regional ICT Cluster Coordinator. Information Communication Technology ba yung ICT? More on mga database, mga ganyan. Si Ma'am Malu Tanggoman from Bio Tabaco Campus ang nag-head dyan. Then igwa man na saro pang si Regional Science Communication Cluster Coordinator na pinanginginutan nga ni Sir Eds Besmonte. And of course, ining Regional Techno Transfer Cluster Coordinator na ako man po ang naga-head. So kumbaga, kita ang in charge sa pag-disseminate kang information sa mga partners, CMI, sa mga agricultural businessman, lalong-lalo na dapat mai-market ining mga commodities na ini. Sabay na sa imo ma'am ang marketing diretso, ang sa techno transfer and marketing kayo. Opo. So mas mahiwas ang scope mo, no? Opo. Pag sinabing science, ma'am, anong gusto sabihin katong cluster na science? Sa science, more on sa communication siya, kung paano niya i-disseminate din sa mga maipapopularize niya sa mga science-based researches nga man. Yun sa mga research. Opo, sa mga researches. Ako man, from research to extension. Ayun, kaya so dissemination. transfer na ini. Opo, techno-transfer Techno-transfer. May technology na naaraman niya. Alba ngayon, kung paano ma-extract niya. O fiber niya dyan sa sa pinya niya mas mapadali. Napigil ko ba yan na bado, etc. Yan, yes po. Yan ang di-disseminate mo, ma'am. Yes po, oo. So mga technologies man, so mga innovations na nagibo dyan. So parang yun ang natin, ang di-disseminate natin. Tapos dapat igwa kitang pigaapot na one-stop shop din na information under BICARD na ngunyan nga ni po piga pakusugtaman. Then of course, so mga mga technologies and innovations nga kang mga different CMIs na mai-disseminate din ta ini through either print, broadcast, and social media. Ayun. So kaya both ini ang contemporary media and traditional media. Oo. Kaya yaw kita ko niyan di mabalikan ko tabi, ma'am. So, di igual na bakit ang mga technology na develop niya tapos i-transfer ta. Paano ang production kani? Paano na-develop yung technology na ito? Kung may kaipuhan ng mga equipment or what, paano po siya na-develop? Actually, alaba man ang proseso niya. And in fact, sa tuya nga niya, nag-in charge ka yan. Yaon man si Sir Pax. No? Si Sir Pax. Si Sir Napacardo. So, yan. Oo. And may program race man siya na piga-upod na kapartner niya man ang iba't ibang SUC. So, sa iya man iyan. Ano na sa naging sample tamam na naging develop tang ngayon? Ano yan? Teknolohiya, machine or equipment na na-develop? Actually, igwa kita sa pili po baga. In fact, i-display ta na naman ini sa Regional Science Technology Week. Ano itong sa pili, ma'am? Anong gamit ito? Yung pulper, pulper. Kita baga, tilad. Extract na imbis na magamit kang sundang. Baka pati sumuro. Ayun nga. Ako naman, martilyo pinagamit ko. Martilyo magamit. Ikaw na sinda. Tapos, dakol pati, nailag mo sa nakong perang kilo. Day ka na masaro-saro na. Day ka na masaro-saro. Bako sa manual na. So, kahit volume, madidipulp na siya. Ibig sabihin, makukuha mo. So, kernel bang apod ka ito? So, sa irarom? Yan. Tama ba? So, garo laman ngayon. From the kwan. So, ibig sabihin, with that technology, with that equipment, makukuha mo lang pisog na tiga-apod. And kunyan, ta naka-develop sinda mga araw kaya na technology, dapat mai-market naman ito. Sa imo na po yun? Na igwaman, like sina Sir Pax na ang diretso in-charge naman ito. siya. Okay. So, machine, ang maanap lang, makondak yung mga activities, na ma-promote siya, na makakuha ki mga investors, lalong-lalo na mga businessman, na pwedeng magbakal ka ito, na mai-introduce sa mga farmers. Yun, naramdaman ko mga previous episodes na may bisita ako na nakukuhaan niya ki oil ito. Yes. Na-extract niya na mahalon nga rin daw kayo. Kasabayan ma'am sa mga projects sa BICARD. Kaiba po yan. Oo.
So na hopefully nga mamidbidan kita ta since digdi nagahali sa Bicol region ang pili. Okay. Mamidbidan kita na digdi sila Ding sayang pati ang pili pundo man sa Ubak, Sulaman, so kaya nga, Lagting. Tree of Hope. Gabos po yan. Na anyway, isaro po yan sa mga topics na mas i-discuss po kang President, kang Phil Pili, si Sir na Joris Olbes. Phil Pili. National, ano siya, agency? Opo, ano din, non-government organization. NGO Opo, siya. NGO siya na Okay. nag-in-charge siya talaga. And si Ma'am Maris, since siya po ang talaga nagko-conduct yung research, part na po siya kaiyan. Ayun. After retirement, din nag-engage na si Ma'am Duman sa kwan. Kaya sinda po ang magiging guest nindo na magiging very interesting. Magiging suditalye talaga suditalye. ini. Okay. Yan. Tapos si Ma'am Maris covered po baga ang gabos hanggang Yung- best in this. Alam mo kang naging, budget technical naging ito. guest ta si Ma'am Maris ka nga previous. Dako lang ko nagkauro ko na. Si kita Okay. mga ano tasinda. Oho. So, Yeah. yan, sarap pa sana. Pili, so pinya, so abaka. How about sa niyog? Anong Sa coconut, A Tree si of Life PCA pambaga siya, naman. PCA. Oo, Okay. si PCA Pero man kita, po. in charge man kita. I mean, may role man kitang mag-kind ng Opo, conduct ng lalo research. na sa mga researches po. Kasi si Picard, pagka piga-approve talaga ninda ang mga proposal. Pag may partnership Ayun. with other agency. Okay. Yan. Kaya permi man. Si PCA permita man kaiba. Ayun. In fact, may mga activities kami na siguro si Ma'am Imperial, si Ma'am ang in charge po doon. Nagapuo naman siya mag-prepare for the coconut nicer Iyo. or coconut fiesta. Pili nicer, coconut nicer. Yan po kasi ang pinaka-program Iyo, din ng Picard. okay. No? Mamining sa pag-abot sa funding, ta siyempre kay puwanta ni mga funding kay ni o sa mga training, so pag-develop kang equipment, etc. Paano pa ang source kan funding ta? Actually, nagsusubmit po kitang proposal and na ihaloy man po ang pag-review, Proseso. ang proseso, Kaya yan si Ma'am Marisa, alam ko inabot siya ng mga 3 years siguro bago na-approve din yung isang dakulao na programa para sa yan. So, nag-submit po kita proposal. Okay, no? Sa okay. Picard lalong-lalo. Okay. So maliban sa ang Picard man ang nagpo-provide nin funding. Opo. Ikaw kitang outside sources, let's say may mga international organizations na nagsusuporta kay ni o Ay actually so far yung mga projects natin more on Picard lang siya, but of course pag naman kita with let's say Philpili, sinda may mga naman liba Ayun. naki-partner kita, sinda igwaman sinda ki mga partners na Ayun. not only sa local national but also International. international. Ayun. So aron kaya nagkukuro-connectar ang mga initiatives along research and extension. ang DOST aram ko dakula Yan. ng support na pigatabang diyan Yes sa po. sa DOST. Okay. Oo. In ma'am sa agriculture na pigi-uro ng tao, ayan ang nyog, napili. Pag-abot sa aquaculture o digdi sa marine life, anong mga projects ta po diyan? Actually po, ang saro, in fact, ang inot mong magi-guest next month, no? Ang kinuha ta po si chairman kang Provincial Agriculture and Fisheries Council, si Sir Rene de los Yerbistado Reyes. ko yan. Pag naging guest mo, sa naman si Sir na dakulon talaga Ayun, matuwa. dakulon siya ng Kasi sila idea. yung grupo na one time, nakahuron ko na sinabi ko, ini pala ang grupo na dapat permi mong kairiba pag naghahanap ka ki-research and Iyo. extension. Totoo yan, ma'am. Kasi, sinda po baga kaya ang parang advisory body San Province na partner, ang role ninda sa agriculture and fisheries nga. Yan, And totoo. kumbaga, sinda ki mga policies baga, suggest ngaya no ng mga policy recommendation ngaya saka magtao ki feedback kung ano talaga ang mga kaipuhan nindang mga programs and Yun. projects. In fact, ang inot na encounter me, ang inot nila, alam mo ngaya Weng, wala ngayang nagko-conduct ki research about meat consumption daa. Kaya sige ang mahal, no? Mahalo na ba ang karne Baga, niya? nagsound pa sa ako mga kasubago, nagbakal man akong pata, 280. So, laman, so mga liempo, etc.
400 pa manggirara. 400 na sir ang kilo mo niya. Iyo to yan, ma'am. To sige, ang sound ko Oo. man every week. At Yan. nag-sound mismo. Ta gusto ko mahiling kung kumusta ang barakalon. Iyo, Pati ang Nagmahal. sira baga. And in fact, lately, taigwa na po kitang MOA, Okay. Aha. kaya sa Inda, no? Aha. Saka, pig-inot naman siya, pig-invite ta. Nag-celebrate man po kang Agriculturist Iyo. Month. Uy, congratulations Oo. siya ta Sinda. May award sa Rasarane sa Apaw. In fact, ngayon, nasa Nueva Ecija, Sinda. Kuta, ma-meeting naman kami this week. Okay. Last week, nag-meeting kaming duwa. Napirmahan na din ni Pres Benji. So, MOA, Ayun, sa very good. Inda, taumang kita technical assistance, Okay. pag-abot sa mga trainings, but of course, pig-consider ta si Ginubatan Campus. Opo, ta sa agriculture. Then si Fisheries Sa Bio Tabaco. Kaya nakauron ko na din si Dr. si Ma'am Rose D. Sabi ko, Ma'am, may permahan ka pong mo with Popsi. Then of course si Sir na scores Scorseni. sa Tabaco. Tabaco. Sabi ko, sir, mapirmahin kitang MOA. Very And good, in ano? fact, interested si Ma'am Rose to host the Yan, MOA oh. signing. Ayun, oh. Then mag-conduct niya kitang activity sa Ginubatan. Honestly, ma'am, si No. Sir Ren, nakatabang sa kumalat. Ang topic ko baga sa research ko, Coconut Farmers, Coconut Farmers Cooperative. Oh. Sigang attend ko meeting sa ina. Nakul sila mga Iyo, input sa yes kuya po. na tinausur. Oo. Realidad kang mga coconut farmers. Kaya Aha. ako, I can attest dyan sa bigay ma'am, na talagang dakulang bagay Iyo. ang PAPSIN, mga Maging katam. partner Sinda. Kasi dakulon sinang mga sektor sa agrikultura. I mean, ako lang sa sa kabilugan niya, sa mga paranyog, mga paratanong, etc. Oo. Kaya sabi taga yaon sinda ngunyan Very sa good. Nueva Ecija. award Tamari sinda ka itong gawad Saka Award Mm. ninda na grand winner sila as outstanding Ay, congratulations. Popsi. Yan, Sa Gawad Bilog na Saka. Pilipinas Award na Opo. nalingkod sa ano yung dapat. Parangal para sa mga natatanging magsasaka at mangingisda. Kaya very proud man kita Ayun. sa Oo. grupong inita. Dakulaon man talaga ang tabang Iyo. sa province lalong-lalo na. Kaya si Bicard din interesado magka-igwa din ki partnership particularly sa regional naman. Ayun, no. May regional na Igwa garo. po. Sinda baga provincial provincial. Kaya sa fisheries, Albay, sinda kaya konektado si Albay baga LGU Albay part kang Bicard. Ayun. Kaya sinda man ang pig kuata man na partner. Aha. Pero ang sa ano ma'am, ang sa regional Igwaman po. Igwaman ang ano. In fact, may bagong chair ngayon sa regional. Kaya interesado man kitang So from the provincial, ma-meet si- regional, igwang national level Opo. pang. In fact, ang very alam good. ko may municipal ata or city Garo, din. igwang sinda ma'am. Aha. Yung nga sabi mo ang function ninda garos So, sa policy recommendation dyan, oo. because sinda mismo nakakaano sa grounds. grounded sa from the grassroots talaga Yes sinda. po. Ayun. Oo. Kaya yan ang and very interesting ang mga topics na pwede mong makauron sila. Iyo. Ifakan saro na nag-meet kami sa SM. Duwan ko na pig-meet. Tayaon man sa nada siya arani. Sabi ko, sir, pig-explain niya naman sa kuya. So about kuwaw. Wow. Sumi ngaya ma'am mag-conduct ki research kamo ngaya sa Kuwaw. Nailingan nindo pag April, dakulon baga Iyo. may oversupply nga ni minsan. Pero pag pigluto mo ngaya sa dakulon na piga. Iyo mo nang gano'n. Na dapat yun yung time na naga-produce ata sinda. Pigpaparadarakop ta. Ayun. Aware siguro kita na ultimo si Ramon kita ang pigang nila. Paborito Ito palan sa mga bunay na dapat ano mo na may mga sarili pa paano na mapiga pero ito palan unaware ka nang siguro ang kadaklan sa tuya na iyan palan mas madakol pa ko ta ito. Opo, So pipagibang ki research. Kaya mahiling ta saradit siya, pero totoo. igwa ng mga piga na kung pwede i-close so pagdakop pag season niya tangani nga di magdakol mo na isinda. Kaya lang ang sabi man da sinda sa inda sa national makaano da kayang kung may research or may Iyo study. tama. Parehas ba kang ma-support. parehas ba kang ibayatang mga sira na may period na bawal magdakop. Yan, oo. Kaso sarong sima naman bisita mi si Sir Neil kang Bio Tabaco. Oo, Saro yan sa yan, bitan saro man. din, oo. Tapos apera kang kwaw na kita bagay nya sa Santo Domingo yata ang kadaklan kaiyan. Na unabitan pa man niya so dakulong kitang lawlaw. Kasabay yan man sa pinitang i-capture na mga research. Oo. Ang lawlaw baga sa to pagkadakulan mananggad nasasayang ang iniba no. Mababa ng presyo. Iyo. Kaya yun ang pigaharagad nindang mga researchers baga
Kaya, so marayon talaga niya ko na ika-sir ang mainot na ma-invite. Iyo, tama. Din na, Yan. Tapos, so, sa July 23, ang Opo. sunod din do, yun ito, so, strengthening the pili industry Ayun. in the communities. So, duwa ang magiging guest po nindo diyan na hopefully magdigdisinda or kung daita si Sir Joris kaya taga ano pa ito Joris, Olbes Olbes, pero Sir okay man Joris. siya pagpigda invite baka magdigdi sa kasi Ma'am Maris. Iyo, mas interesado akong talal itong disseminate sa tao. Kumusta na ang pili industry tangon yan sa bilog na Kabikulan? May mga ibang, ang aram ko ibang mga lugar sa tuya, mas bati yata, nagpo-propagate naman. Oo. Sa ibang mga lugar na iuman. Oo. Gusto ta nga ni na buong Bicol region na ang magpo-produce, takulang nga ni ang supply. Iyo, yan ang signature para panagdumag sa Manila, pila ang sa tuya. So dako lang siyang mga products na pwede tang ma-develop, which is pwedeng i-discuss sa tuya kan mga masunod na mga speakers. Yes, oo. Ayun. In fact, sa BU, ang Arab po dakulo na pigano, si Ma'am Janessa din. Si Ma'am Janessa. Mga value-added products, pampili. Yan na. Pwede na rin isabak. But ongoing pa ang mga researches. Ang kagayon lang kayo, nagpupuo na kita, inugol kita mga pag-aadal, research para lang, pakulang sa propagation, paano pagpadakula, the same time, diretso naman pati sa commercialization. Kompleto kita sa tuya eh. May commercialization kita. Sara Sir Malinis, Dr. Malinis. Sa magiging guest mo, although day pa kami nakapadararang surat. Okay. Then of course, yung mga na rin, mga research or science-driven solutions baga, for sustainable A&R enterprises in Bicol region. So ang actually invited dyan sir si si saro sa mga partners ta from the OST Region 5 tanganing makaano ano na ang mga na-develop ta Yun. na mga innovations, mga technologies na nakakatabang na in terms of productivity, product quality, saka sa environmental sustainability. Importante yun eh. Yeah. Tango yan baga sa tuya, kay puwanta naman, whether we like it or not, accept taron tanan, kay puwantang embrace ang teknolohiya. Yes. Opo. At the same time, habang pag-embrace ang teknolohiya, paano ta atamanon babalansyon pa man ang resources tao. So sabi mo kasi bago ma'am, sustainability and continuity tao. Kasarabay pala din sa mga pwede na-excite ako kayo ng mga detalye. Dako actually mama kayo nun pa mga topics. In fact, iiling-iling mi naman ni Sir Eds paano kung halimbawa magkulang ngayon tayo na 23 institutions ining member kung katawan mo kulang susarong taon monthly sana kaya lang yung naisip mi naman ni Sir na strategy na hunta so si actually kung ma-invite ang piga-anuming ma-invite hindi pa kami. Although mamaya may meeting kami with Sir Dom, si Engineer Domingo Peña po baga. Siya ang provincial director man kang DOST Albay. Siya mapigta-target garo siya ang aram kong program leader kang Project Saray po baga na more on sa mga iba-ibang crops man. Aram na part kang so rice, so corn, so banana, so coconut yan, so coffee, so cacao, sugar cane. So, yes, hindi naman ang ma-discuss. Namumundo ko minsan magaday ko na nagka-hirling sa mga nakagisnan ta kay itong mga root crops. Ang yaon dyan, so kamote, so kamuting kahoy. Pero day ko nahiling kay ito supig apod tabagang sugar baga taro, garo dahil akong nahiling masyado. Kaya nga ni. So, garo dahil na pati kamisado kan mga generation of Udi kasubagya bang piga, ko ini, pati pala niya ko sutubo. Namantalang ka ito, piga-arasay ta sa nailan sa pagtaraning. Magkuha ka sa mailing mo habang nag-auro-iris taong kito mo. Dahil na ako kakailing ka ini. Kaya ito baga piga-paangus tayo. Piga tabagay na tubo. Tapos pigagamit ang pangdilot baga sa sa kahit kung sa kamusura ako. So tubo, pigmamamis baga ito. Pag may mamis, so parte kang tubo, kuha kang dit na parte, nagdidilot ka. So ubak. So garo ubak siya. Dahil nakita mo ng gano'n. Babaranga-bangaon mo ito, so ubak ka. Tapos habang yung oras.
Sabi ko Pero niya, dulsina baga ito, no? kanya kura ko na Yung mga nag-aaral kay products Julian. yun. Ano yan? Oo. Mga endemic na or dahil na nagtaturalobo, dahil napigirintindi. Pero sabayan mo sa garo ika-capture ta na, baka pwedeng ma-revive giraray. Ano? Kasabayan kan food security, di ba? Mga araw Dyan, kayan. sugar, baga nag-ali ata dyan ang ay, so kalamay. Kalamay, o. Kalamay. Kalamay. Pigibot na ba itong Sangkaka. Sangkaka, Yan, o. oo. Pigibot na itong balikot siya. Yan, oo. Sabay ta ito sa pangsamburado. Okay. So yan, mampartian kan sa, kasubago na ulambitan ta itong sa agrikultura, ano, na kasabay ta itong mga, ano yan, kwaw, pipadalan sa tuya. Ini ma'am sa ano, may ano naman kita, pero isasabay ita naman ining, nakulong ba kitang lawlaw, ano, lalo sa bulan, isasabay ita na yan. Sa Piuduran. Baka Piuduran, sa, mananggado. sa Matnog. Ata, dyan. So, mga ano baga, kung ano pa ang pwedeng giribo. Pag Iyo. nag-oversupply siya. Yan, no. Nag-15 pesos. Minsan, pipanaraon na sa... Pipanaraon na sana. 5 Ang- pesos. yan, Ang banyer, iyo. ang ano, arog ka yan. Kahit tumam kang day Presyo. masyadong nakakakwa, tanakan mga sira bagang yellowfin, tuna, etc. Yan lang, lagi girismi, o. Tapos pipritos, maragsipo. Masira mo yan sa sinanlag pagpigap Ay, tama ka ng gad, ma'am. Tama ka ng gad, ma'am. suka sana. Ay, Pahit so, na kita masira kayo. mo sa sinanlag. Okay. Oo. So, I think, ma'am, pati ning mga ano ta, inibagang sa aquaculture, igwa kitang sa dagat, igwang sa ano yan, sa yan mga piga-apontang mga pispan, etc. yan, pispan. Kasabay yan si kakarapture ta. Kasabay ta po Ang yan. mga mud Oo. crab. Mingon mga, Oo. ang kadaklan mo yun ng mga ano, piga-culture na ano, Aha, bako lang ya bangus, bako tilapia, tilapia, even mga crabs, mga shrimps, piga-culture na ngunyan ano, yes kasabay yan po. sa pulitang Opo, i-capture. sa pag-ururonan. Pag may mabisita po. Baka ano din, kay Sir Rene. Sabay ta ito. Sa fisheries Oo. inda. So, status ngunyan kang mga ano, Iyo. mga Taka ito, naramdaman ko, culture sabi ko kay Sir Nel, diyan ako nag-star sa San Roque, ako lang pang matibo diyan. Aha. Pag may time ka to, naghanit kami, pero ngayon wala na. Wala na. Mga Wala shrimp, na wala kaya. na. Oo. Even sa mga sira, sa mga daragsaan na mga parangan, etc. Nagkawara na. Oh. Pigpapara-urunan ta po baga ang mga arog kaya food security, Food security. sustainability. Yes, Pero oo. kung iliyon ta, nagkakawara na ini. Nagkakawara na. So, pasain talaga ang food Iyo. security and So sustainability. kasabay na siguro dyan, ma'am, so, sa sustainability, sa mga coral reefs tao, so coral mga yan. Kasabay na Oo. yan, ma'am, sa i-discuss Yes, tao. opo. Kasi sa ano yan, so habitat yan kang ano yan. Makakauron ta dyan si actually ma-invite kita from Catanduanes. Catanduanes Yan, State University. Uh-huh. So ang topic niya is more on sa climate change and disaster risk reduction management Ayun. ng mga coastal communities. Oh. Kasi since diyan man ang nagiging source baga Coastal man ang gano'n. yan. Kaya dapat aramon ta kung paano ta ini dapat i-maintain, i-sustain. Ayun, okay. Taminsan may mga areas na dating ya dakulon ya ang Totoo dakop yan. digding kuan ngunyan gaya wara na. Una pa ito Kaya nagpasara. dumang ko sa mga coastal areas na yan, sa Aho. dapdap, ining baybay, nagigipaw Yan. pa kita ni mga sira. Yan. Yung garo dahil mga gipaw na dyan, ano? Opo. Para na mga gipaw dyan sa puro, sa dapdap, Oo. ano? Kaya tumigipaw, ano? In fact, may mga kang ngunyan, matandaan kang mga coastal areas na wala nang sira sa Inda. Totoo. Ali pa ang sentro ngayang Legazpi, even diti na lang sa Legazpi. Ali pa ngayang sentrong Legazpi ang sira ninda. Okay. So, Di ibig sabihin, mahalon. depleted na si Kaya, resources wala dyan. Wala sinda nang nata. nata man ang gano'n. Malibang kan siguro, ma'am, sa mga intervention kang tao na mga sa illegal, nga nagsususa, nagbubumba, nagdidinamita, nakakapag-contribute yan sa deterioration kang kapalibutan tama mo. So, ano ang paano gigibuhon yan? Paano ini ma-restore na? Dati ngayon, dakulon ang dakup mi dati ngayang Bataway. Iyo, Bataway bagay, masirama ng Bataway. Oo, dati matunukon siya. Tapos malangsa. Malangsa. Kaya pero ngunyan, wala na. Nga ta ito. Kaya ito nga, nagburban ko dyan sa Albay Gulf, tapos tinutan lang, dahil nakasubad niya akong Manamsi, ano yan, si Bubog, ngayon, wala na, buda, so dating garo collar ref dyan, o kaya garo bauluhan na pigaapod, wala na. Tapos mga mahalo na. Mga mahalo na, Kaya ito baga ang turingan, paborito ta mga inasal. Yan, So sana. mga inasal, Opo, nalagan oho. mo sa ng kamatis, Iyo. ka na. Ngunyan,
Warara na. Mahalo na pati ka ito is nagaralan na pa iyan. Totoo yan, mamo. Na maabot dyan sa market. Yes, so, na maski ilaw nga ni, dahil mo na luto, agad mo lang kibalaw sa kakamati. Fight ka. Masira mo na, ganyan, warara na mga sir, So kasabayan mo sa mga pwedeng pag-uuro ng tao, so una wider perspective niya, Yes. since parte ang kang natural resources ta, paano yan piperbrentaran ta, paano tan ma-avoid, and if ever deteriorated na, paano ang pag-restorar, pagpabalik yun sa dati. Tapos kung kaya pa bang ibalik itong mga sa market, bagang mahilig mo Iyo. na Siguro, mga mainit-init pa nga ni. Maski sabihin na arali yan ki Cam Norte. Opo. Taka ito ang mga tinapa baga aling Cam Norte Yes, talaga. kadaklan talaga. Lalo na ka ito sa Mercedes. Tanda yan, ko, nakaabot na ako. ko yan. Nakaabot na ako sa Mercedes niya. Talagang, Nakakaabot yan sa tuya, mga mainit-init pa. Oo. Tapos yung mga paratinda duman, mabarahi yan alas 4 ki aga. Maaga. Pasiriring na. Mga alas 7 ning aga alas 2 irao na iyan sa market, mga mainiton pa kaya maagas ka ito magbakal. Nag-iro pa. Mainit pa ba Yan, yan? Sa tama. tinapa. Tama. Tama. Yan, Sa tinapa sa malang, tinapa. siguro bagong usok yun. Bagong ahunon. Ahunon sa masira Ngunyan. mo na lagan sa nangkwan. Ay, ngunyan, warara na magjang ka sa market. Kaya tamang-tama ini ma'am na pagkakamok na kaning B-card, tapos sa mga researches na pigibo, sa mga technology, sa mga sa prevention, paano tamang-tama ini napapanahon mo yan, timely na agad kasi araw kayo nangyayari sa tuya sa mga sitwasyon. Okay. Kaya so mga experts naman, minsan saluduan ng mga experts na sa sa mga soups, tapos din sa mga agencies. Dahil naman nagaturo nung kikaaranan tanganing makakontribute not only sa regional development sa but also sa national. And saro pa sa mga topics na pigdagdag ta sir is yung sa commercialization. Ma-commercializing mga regional A&R technologies na. And duman na ini malaog so sabi ta sa office ni Sir Malines, no? So commercialization. Yan. Sinda man po baga so sa Center for Technology Commercialization and Enterprise Development kang Bicol University or CTSEC. Then also duwa naman ang magiging guest nindo yan. Invite naman si ATI. Yan. Agricultural Training Institute. Okay. Tayaon man sinda man permi mang pigtitre-training da sa mga farmers ta, mga may mga programa sinda para padagos ganing matabangan ining mga farmers ta. But saro sa mga sectors na permitang piga apudan man sa mga efforts kang not only kang BICARD kang DOST at of course so mga sabi ko mga investors yun kay puwanta yan dapat may nadudumanan ining mga technologies mga innovations sa mga machineries na may mabakal kung baka importante yun minsan iabot man medyo may kamahalan man ining makukuha na garo magaso ngaya magibo ka kimulinuhan tapos yung mga farmers dyan naman dyan nga sa imo tayo magpamulino kay itong mga na nindang mga palay niya na nindang mga palay so garo arog ka iyan ayun kaya in fact utong Queen Pineapple na pigde-develop mingon niya ni Ma'am Arlene saro din siya sa magiging invite Ma'am Arlene Alegre. Okay. Taga siya po ang director kasi kang kang Queen Pineapple RD&E Center man na nakabase sa Cam Norte State. So Camarines Norte State College. Iyo. Queen Pineapple. Pag nagaduman, baga kita, garo, dahil mang kompleto ang pagduman. In fact, mambagang alampay tao, parte ka, fiber na hali sa Kaya saro po yan sa pigbida kumanduman sa kang pigpapagibo kaming proposal sa PICARD. Yun. Na in fact, sabi mi ang alampay, nakatabang man sa ekonomiya mga kang made of pineapple yes, so na siya. Parte kan materials kang alampay, suhali sa pinya. So fiber na piga-apple. Kaya go bagang, ano ba yung TikTok? Na pigpailing ko po ito sa inda. So pagibo kay itong alampay. Duman sa labo, sarong kooperatiba kaya nagigibo kan alampay. So nakakatabang kita kasi livelihood. In fact, pag dakulo ng order, ng graduation, nagkukuha pa sila ng mga dagdag na tao. So,
providing them employment also. Yan. Bako lang naman sa parte kang labo, Opo. kundi sa mga iba pang mga areas. And tama ka dyan, ma'am. Ako familiar kang Daet. Hali ako na destino dyan. Pagpungka ng San Vicente, Daet, hanggang naman sa Talisay, kadaklang kain. Hanggang sa Basod, dahulong managad ng mga pineapple. Dahil mo pa daw ang ano ta, mison. Iyo. In fact, may kayo na sinda. Sadit sana siya pero Maamison talaga siya. As compared sa ibang Sa iba. Dracula, Aha. pero ang pagdating sa sweetness niya, daing madaog sa pineapple managad kang Daet. Opo. Kaya pag nagkondak kita ka itong Queen Pineapple Opo. Fiesta, Mhm. makikipartner man kita sa Visayas State University ata, plus yung sa Mindanao. Kaya po baga so Dole Pineapple. saka so Del Monte. Yun. Malay mo mamranggan, magkaigwanin garo collaboration o Yan. partnership na ang product na digdi, baka pwede i-consider man- kang Dole Yan. Pineapple. Or magbugtak digdinin Ding kwan kaya, factory. araw Ngaram kayan. kayan. So, dako lang Oo. opportunity So, yan. kumbaga, magkakaiwa man yan kay reverse pitching ngayon. Ano ang mga challenges Iyo, na, na-encounter nga kang pineapple industry? Yan. Ano ang mga opportunities Ayun, for oo. international marketing? Yun, Mga oo. araw kayan. So, these are the things na tigigibuta din Oh, sa Bicard. so dahil mo pala nangahulugan, ma'am, na-confine lang kita lagi sa Bicol region, pwede kita makipag-partner sa ibang mga SUCs po. outside of the Bicol Yes region. po, oo. Taro naman ko sa kamote Yan, sa oo. Nolan. So Oo. if I'm not mistaken, nag-partner siya sa Tarlac, sa Visayas Aha. State U, Oo. para ma-develop itong kamote Yes, na ito. oo. So parte yan kang sa agrikultura Yes po, tao. oo. Yun, sa sa mga root crops na ngunyan baga, di masyadong natawan ng importansya. Bisis kang mga enot na panahon, dakulang bagay, yan ang kamote, yan ang batag, yan ang uraro, root crops. Iyo sa nang pigbabaralon ka ito ka Iyo mga baga? estudyante. Solve ka. Oh, yung baga, yan na warang mga galyang, burger. warang mga linopak. Maski masiram-siram ang linopak, binarito. Okay. Isan nga ni sinapna sana nga yata. Mas nakakapatali iyan. Iyo baga, maiba ko, maano ko po, ma'am, na-identify ito na, nag-research kita, nakagibo kita ng teknolohiya, mga equipment, and then leading kita sa commercialization, etc. May na-identified na kita, ma'am, sa BU man o mga partner ta sa Bicard na pwedeng mga beneficiaries kani grupo or kung sa lugar. Igwa po actually. Halimbawa ngayon like Supili, from the production, kung mga nag-identify ilang, actually di akong darang data, perang Opo. agri-preneurs, kaya mga farmers, Grupo siya ng mga farmers. pigpataranom ta ngayon sindaki mga 100 na puon, na mga kwanta nga ni. So igwa na kitang Igwa po kaya. arab kayan. Oo. So kita lang ma-supply kan mga information through research, kung may nagamit ang teknolohiya, Opo. etc. Tapos kukonda kitang training sa inda. Training. Kung paano Iyong. ang pagtanom, ang kaiba yan. Sa pili baga may babae, may lalaki, kung paano mo ngaya siguro siguro babae, so lalaki. In fact, yan so istorya ni Sir Les Samuya na kaito kaya may nagparabarakal ata from Samar. Kaya man nagtatalumbo, tagarwara man ki. Ay, tagaraw, may teknolohiya dyan, o may sistema na pag ubayon mo sa duwa para makaproduce, may mga arog ka. Parang arog ka yan. Pagsabi tayo, ma'am, sarayan sa parte kang pagdidisimular sa mga Yes paraoma. po, sa mga paraoma. Okay. So ang ano to lang siguro pag abot ka ng oras mananggad so commercialization and then so market and then eventually pasiring sa mga customers. And then support siguro in terms sa packaging, Yan, kasabay na yan. kasabay po Packaging, yan. labeling, Oo. paano siya maging may makasabay kitang Kitang mga agency diyan. training. Oo. Ta importante baga ang itsura kan sa produkto nakaka-attract yan. Kasabay yan sa package ta. Iyo po. Bilog na bilog pala na. Kaya kadakul po kang pico-conduct ng mga programs and projects kang Bicard, in partnership, sabi ko nga, with the 23 member institution. Ay, 22, ta si BU. Si BU kasabay na. Kita pala ng host, kita ang Opo. In fact, next week, Sir Eds, I'll take this opportunity. Sige po, ma'am. Magkakaigwa din kita ki digital photography and IEC materials production. Of course, si Yung very Sir, important yung IEC, no? Sir Eds naman ang nagtitake ng lead bilang SciComm, no? And by resource speaker kita from UP ata, University of the Philippines, Diliman. And nag-invite kita ang mga participants from this member institutions. Ayun. Yan saro yan sa Kwan. Then also,
yung Regional Science and Technology Week gani na pinanginginotan man kang DOST5. Of course, yaon si very supportive si Director Romel Iyo, Serrano. Serrano kang Kay Riva ang DOST. sa iyang mga staff, sila Sir Doms, sila sina Ma'am Sydney. Yan. So, sinda ang mga partners na. Sabi ko, mamayang hapon, ma-meeting Ayun. kami ta. Nganing ma-finalize Oho. naman. So, Baho talaga busy ka mo mano. Kikurulangan pa Kikurulangan. nga, sir. Sige, aral. Oy. Dakol pa kitang papakulay ni Ma'am Weng, pero Oo, tama na ito sige. na pangmapahapyaw. Tadakulong kita mga resource person na mga katabang sa tuya Yes po. para su detalya, details, iba pang mga informasyon na gustang maaraman, ibabanggit ka ito. Ma'am, abuto na kita ng oras siguro. Madali na. kinain ko na, Oo, sir, madali yun sana. Parang kinalaot Yun nga ni. na ako. Ano na Ma'am, baka may pala? mga gusto ka pang idagdag na mga informasyon, please go ahead po bago kita magtapos kan sa tuyang programa. Okay po. So siguro mga puda na lang kita na padago silang magantabay. Digdi Opo. of course sa DCGB ang sa Indong Kadamay. Yun. Always number one Yan. and of course always at your service. Yan, oho. Kaya pasalamatan taman po of course ang sa tuyang mga partners digdi. Yan, oho. Yung si BP Henry, Ah, no? congratulations kay BP Henry. Ayan, may award Kando din Royal. siya. Yan, okay. Oh. Yan, tapos si Sir Glenn Oo. Barcelona and of course si Ma'am Brenda. Ma'am Brenda. Na may mga initiatives din Opo. kita na permisindang Eh, partner. yung mga advocacy na halos kaparehas kang Yes ano, po. Kaya diyan advocacy kami yata. nagkatugma. Diyan kita nagkatugma kang nagkauro naman kami Opo. ni Sir Glenn. Aha. Kaya very happy Yan, din siya. oo. Kaya sabi ko, sir, mama, another mowa kita Aha. bilang samuyang partner, Partner. media partner Yan, sa aha. mga programs and projects kang Bicol. Okay. Kaya ugmaw si sir. Kaya Okay. pasalamatan ta po ang gabos na nagasuporta, lalong-lalo na ang Picard. In fact, ang magiging ngunyan, commencement din speaker sa aga. Saro siya sa si Sir Dr. Melvin Carlos. Ayun. Saro siya sa mga nagasuporta sa tuya Okay. sa mga programa ta sa Picard. Okay. Taga Picard po Iyo. siya. Okay. Yan. Salamat po. Thank you so much, very ma'am. Si Dr. Rowena F. Soilo, ang sa tuya pong bisita ng pagkaga. Siya po ang Regional Techno Transfer Cluster Coordinator. At the same time, Associate Director kang EMD, Extension Management Division. Sa pangalan po kasi ko yung partner si Professor Seth Di Matera, ini po si Edgar Barameda. Nagpapasalamat kan sa inyong pagantabay sa masunod na Miyerkules, digi po sa programang Pang-edukasyon asin Pangkabuhayan. Salamat asin Marinaud to. Sa Indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Ang oras hatod sa Indo